ada anak batuk, hati-hati. Apakah dia hanya batuk biasa atau dia bukan batuk biasa? Bukan batuk biasa tuh artinya jangan-jangan ini anak pneumonia ya. Kita nanti mesti lihat apakah dia ada nafas yang cepat ya. Kemudian ada nggak dia usaha bernafas yang berat atau yang kita sebut sebagai sesak nafas ya, ditandai dengan tarikan dinding dada ke dalam. Pada saat dia menarik nafas harusnya kan normal saja, ini kok berat sekali, dia harus menarik nafasnya. Kemudian nafasnya kok cepat sekali. Kalau memang sudah sakit ya pastinya harus diobati. Bagaimana cara melakukan pengobatannya sudah ada panduannya ya, baik oleh fasilitas kesehatan tingkat pertama sampai dengan fasilitas rujukan, tergantung dari berat ringannya pneumonia tersebut ya. Yang penting sebenarnya adalah kesadaran masyarakat supaya segera begitu kita tahu ini pasien pneumonia dibawa ke fasilitas pelayanan kesehatan agar tidak terlambat.